Ia ABDK-ni bilsi 159 centenary celebration-ona Isolko olakkina re·bagipa sakanti angni ma·gipa pagiparang aro jongada noabirang. Ia nambegipa salo anga skanggipa Nokgipa Isolko mitela kusi ong·bea. Unbaksa anga ia cholko on·anina DK-ni dilgiparangko mitela namnikbea. Da·alo Balupara a·damo bilsi 150-ni jubilee-ko manianio dongpana man·e anga name ka·srokbeenga. A·chikrangni Kristian ong·ani bilsirang namen ru·utbejok. Ian dingtangmancha Isolni A·chik jatna ka·sae patie rakkiani giminsa ong·aha. An·chingni pagitchamrang ia Kristian toromko basieangjapode, da·alo dingtang toromsa an·chingni gisepo ong·skagnokchim. Indiba A·chik jatko Isol nikchangjaha. Isol pagitchamrangni jakchi nama on·aniko A·chik a·songo songdonggiparangna on·aha. Ia pagitchamrangko gisik ra·e, ia Jubilee celebration-o Isolko mitelani mairongpile katchaani ong·a. DK-ni dilgiparang aro Jubilee Committee baksa krima aro mondolirang ia Jubilee-ko sokachakna rakken kam ka·aha ine anga uia. Aro da·alo ru·utaoni ka·oksie nisengsogipa manianiko be·en pilatna man·aha. Dilgiparangko unbaksa ia kamko chu·sokatna dakchakgipa aro bak donggipa sakantiko anga dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi mandera·aniko on·na kusi ong·bea. Na·simangni rakbee kam ka·anichi ia dal·begipa manianiko chu·sokatna man·enga. Jubilee-ko maniani an·chingna gisik ra·beani ong·chongmota. Indakgipa salrangko nikna rasong gnangbeani ong·a. Janggi tangbangani aro itihas Isolonisa ong·a. Isol dongpajaode, maming mingnama darangnaba ong·na man·jawa. Uni bilakgipa jakko snale Kristian ong·aniko ua an·chingna patiaha. Kristian ong·ani bang·a dingtanganiko an·chingna on·aha. Bida budi, sana banani, unbaksa mandena bang·a nama janggi tangani cholrangba ong·aha. Sagal nalsaoni manderang re·bae skie aganenga ong·ode, badita gadangan an·ching ja·manchakanio ong·genokchim. Indiba missionary-rang watgalgija A·chikrangna kam ka·aha. Uamangnaba anga mitelaniko on·na sika. Uamangni on·kange kam ka·ani a·sel A·chik jatna aro a·songna dingtangani sokbaaha. Isol tipjanggija ka·saaniko on·an baksa jatni nama silanina aiao inmanpile kamrangko A·chikrangnaba dakaha. Ia Jubilee celebration-ko manianio sakantina katchaani aro kusi ong·ani ong·china. Unbaksa ia pattigimin toromko ra·e, re·mikkanganio namgipa aro chu·sokgipa ong·angchina angni sikani aro bi·ani ong·a. I also would like to take this opportunity to welcome our delegates who have come from different parts of the world today. I especially would like to welcome the President of the Baptist World Association to our state of Meghalaya and especially to Garo Hills. I was just telling the people of our state that the blessings that we have received in the last 150 years is a testimony of God's ways in which He works in mysterious ways and gives blessing to His people. The missionaries have contributed immensely in the past 150 years, and I would like to take this opportunity on behalf of the people of Garo Hills to thank and to pay my respects to all the past missionaries, all the past presidents and secretary of the Garo Baptist Convention for all the work that they have done for the people of Garo Hills. Changsatai, na·simang sakantikon ia Jubilee celebration-ni bilsio angni namgipa sikaniko on·e, angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a. Isol sakantinan pattichina, pilakkon mitela.